Tere tulemast, tere! Tere! See on Eesti sotsiaalmeedia podcast episood number 27. Tänane teema on meil numbrid ja tulemused ja selle jaoks on meil külas Mart Prõõm. Tere! Ja Andrus Kiisküla. Tere! Siis kuna teemaks ongi meil siis numbrid ja ütleme üleüldine statistika internetis ja siis kuidas siis mõõta oma internetiturunduse tegevusi, siis täna meil ongi külas selleks 2 eksperti, kes siis ühte poole ma kallutan rohkem sotsiaalmeedia poole ja teist sellist, kuidas ma ütleksin siis Andrus, üleüldisema veebianalüütika poole. Ja kohe saate ennast tutvustada ise ka, aga sissejuhatuseks siis, et Mart Prõõm on meil sotsiaalmeedia agentuuri Goal projektijuht, kellel on üle 6 aasta kogemust kodumaiste rahvusvaheliste turundusprojektide juhtimises. Enda sõnul on ta kõva mõõtmise ja andmete fänn ning keskendub enda igapäevatöös sellele, et optimeerimisega projektist maksimum võtta. Vabal ajal Mart tegeleb jalgpalliga, ehk siis teda saab leida väljakult. Vastab kõik tõele. Ja Andrus on Äripäeva digitoodete veebianalüütik ja turundaja. Turundustegevustes on suur fookus ka Facebooki alastes strateegias. Selle ma ütlen hästi. Turundustegevustes on suur fookus Facebookil alates ei tohi maha lugeda. Ei tohi maha lugeda. Ärsku tutvustame ise ennast. Ja siis numbrid on põhimõtteliselt teema. Ja meie siis tutvusime ka Andrusega nii, et pani mind mõtlema rohkem numbritest sotsiaalmeedias ka ja selle on ka inspireeris selle tänase saate sündimise. Väga tore. Ja Martin ma olin tahtnud ka pikalt saatesse kutsuda ja siis mõtlesin, kuidas, et siis on 2 asja mõnusalt kokku panna. Kuulajatele veel, et kui teile meeldib meie saade, et siis juba ette ruttavalt ütlen, et kindlasti jagage seda oma sõpradega või kolleegidega, kellel võiks ka minna selle teemalist abi vaja, et oma turundustegevusi õigesti mõõta. Vot, nii. Ja lähme siis kohe teie juurde taustast. Et miks te teete seda, mida te teete? Et Andrus? Ma olen seda pikalt teinud tegelikult. Meeldib, pakub endiselt väljakutseid. Et nii kui õppimist on töö juures, et piisavalt on küsimärke, kuidas asju teistmoodi teha ja vaadata, mis teised teevad õppida. Selline heas mõttes nagu kuskil mingi motivatsiooni siht on olemas. Mingi hetk on olnud, kus on nagu tagasiminekud olnud, ma arvan. Et ma olen ma olen meediaga palju seotud olnud. Ma alustasin Meedias Ekspressis 2007 või 2006, et üle 10 aasta. Ja kui sotsiaalmeediale mõelda, mille pärast me siin oleme, siis mu esimesed sotsiaalmeedia tegevused maksud, ma vaatasin just paar kuud tagasi järgi olid, esimesed Facebooki arved olid 2009 kevadel. Ehk siis 8 aastat tagasi tegime oma esimesed maksud tegevused sotsiaalmeedias. Esimene selline arusaamine sotsiaalmeedia võimalustest oli võib-olla 2007, kui oli selline sait nagu tiik.com USA turul, kus mul õnnestus ühe projektiga mitu korda selle esilehele saada. Ja see tähendas seda, et su veebi tuli korraga 10 000 inimesi. Ja ma kukkusin selle läbi sellega, et server ei pidanud vastu, et 2 korral kukkus sait 2 päevaks maha, sest see infotuld tuli endast peale ja me ei suutnud saiti püsti panna. Et see oli arusaamine, et sul ei ole vaja Google'ist pikalt optimeerida, vaid kus midagi õigesti teed, siis sul tuleb instantselt tegelikult tulevad sul 100 000 inimesed tulevad sinu uudist lugema, toodet vaatama. Ja neid on vaikselt läinud, et suuri muudatus on olnud, et enam vist nii lihtne ei ole, aga hasart seda sama tulemust saada on vist endiselt säilinud. Jaa, ikka, ja kindlasti endiselt võimalik see, ma usun, hea sisuga, aga see muutub järjest raskemaks, sest ega sisu vähemaks jää ju. Meie ümber on meeletu kogus informatsiooni. Et inimesi, kes tahavad oma lugu rääkida sotsiaalmeedias, neid tuleb muudkui juurde, firmasid. Aga meie tähelepanu on täpselt nii nagu on, ma arvan, aasta tagasi, 2 aastat tagasi, et siin on mingi lagi ees. Ja siis muutubki meie turundajate jaoks sõnumi edastamine järjest raskemaks õigele sihtgrupile, et tulemusi kätte saada. Aga kui lühidalt öelda, miks sa seda teed?
mulle meeldib see sama numbrite pool, mul on õrna reaaltaustaga kooli koha pealt ja teine pool sotsiaalmeediale mõeldes see lugude rääkimine. Mulle väga meeldib, kui minuni jõuavad endale mingid sõnumid või lood, mis panevad mind tõesti kas Facebookis, me rääkisime, et keegi vaatab Facebookis pikalt videot, aga kui ma vaatan Facebookis videot 4 minutit, siis keegi on teinud fantastilist tööd, ja siis on soov ise ka teha sellise asju rohkem ja rohkem. jah, Mart, kuidas sul? Miks sa teed seda, mida sa teed? Sellel on nagu 3 peamist nagu seletust, et esiteks mulle meeldib väga inimesi aidata, nii-öelda, et siis kui ma kedagi teist aitan, siis ma tunnen ise ennast paremini ja nii-öelda ettevõtte taga on ka ikkagi alati inimesed, eks, kes tahavad ühte või teist asja nii-öelda nagu lahendada, et sellepärast ma olen nii-öelda nagu agentuuri poole peal ja kui vaatad, miks sotsiaalmeedia on see, et sa näed koheselt oma seda tulemust, eks, et sa ei pea tegema kuude kaupa tööd, et näha, kuidas sul asjad lähevad, vaid tegelikult on nii, et sa üks päev paned kampaania püsti, järgmistel päevadel juba näed, kas töötab või mitte, et see niisugune nagu kohene impact on olemas. Ja 3. sellepärast, et ma saan raha selle eest. Jah. See on alati põhjus, et meil on kõigil ju. Jah, et icebreakeriks, kui kuskil ennast tutvustama pean või kui keegi sõber kuskil õlleklaasi taga küsib, et mis tööd ma teen, siis ma ütlen, et ma saan Facebookis istumise eest palka. Jah. Sina ka? Jah. See teiste aitamine, jah, ma teen aeg-ajalt ka Facebooki avatud koolitusi, et see on minu arust hästi hea tunne, kui inimesed hiljem kirjutavad või sa näed, et mingi bränd on muutnud oma nii-öelda strateegiaid ja nad ongi sinuni jõudnud mitte makstult. Et sa oled enda sihtgrupp, et see on selline, tekitab sooja tunde, et seal on ka raha mängus, aga ma mõtlen, nagu see tundide arv, mis teinekord läheb mingi koolituse ettevalmistamiseks ja mingi järeltöö, et see ei ole alati kõige ratsionaalsem otsus seal taga, aga see tunne, et sul ongi käinud 12 inimest sinu juures ja nendest 2 tükki hiljem kirjutab paari kuu jooksul ja tänavad ja sa näed neid tulemusi, siis on teke, teeb sees soojaks. Mis sotsiaalmeediakanalit te ise kasutate ja miks? Põhimõtteliselt kõik, nüüd tuleb pikk list. Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, Reddit on minu meelest üks kõige võimsamaid tegelikult, kui sa mainisid Tiigi, eks ju, siis Reddit minu jaoks on kui interneti avalehekülg, et esimese asjana hommikul ma võtan Redditi lahti ja vaatan, et mis seal nagu toimub, et see on nagu kõige kiirem viis vaadata, et üldse, et mis nagu uudised on, samas igast kõik meemid, naljakad loomad, eks ju, mingi gifid, et see on nagu nii mitmekesine keskkond ja sealt saab nagu päris igast erinevaid asju, aga pigem ma seal on nagu lurker öeldakse, eks ju, et ma ise midagi postita kontot isegi oma, ma lihtsalt nagu nii-öelda nagu käin, eks ju, et tegelikult kuidas me defineerime seda sotsiaalmeedia kasutamist, eks ju, et mõnes kohas sul ei peagi olema konto, aga sa oled ikkagi nii-öelda mingis mõttes engage, sa loed, sa tegeled seal mingite asjadega, hästi palju jagan ka kolleegidele, kui ma siin midagi lahedat ikkagi näen, siis põhimõtteliselt kasutan kõike, Pinterest on võib-olla üks asi, mida ma ei kasuta. Jäi mul midagi mainimata. Populaarsemalt sai läbi kõik vist. Aga see on hea tähelepanek, et mul on sarnane list, et ma Redditis käin harva, aga samamoodi mul aeg-ajalt meeldib seda, kas keegi jagab Facebookis Redditi linki mingile nii-öelda diskussioonile. See on väga huvitav koht, aga mina Twitteris ei käi mõnda aega. Et ma mingi aeg sain aru, et see on mingisugune aeg, mille võiks mujale suunata, et põhifookus ongi Facebookil, Instagramil, YouTube'is sisutoodan harva, aga jälle samamoodi, teinekord unustan ennast sinna ära, selline lõksan, et alustad õhtul mingi teedikõne vaatamist 15 minutit ja siis 3 tundi hiljem aastat, miks ma vaatan selle 92 aasta filmi treilerit, mingid sellised hetked on aeg-ajalt. Aga Snapchati ma olen mänginud sellega samamoodi jälle nagu Twitteri puhul, et ma saan aru, et tähelepanu võiks mujale minna. Ja Pinterest ma ise hakkasin seda uuesti kasutama nüüd mingi aeg tagasi, mul on mingisugune väikse metsaonni mõtted ja siis see on hea koht, kuhu koguda neid ideesid, mida teha, mis võiks olla, et selleks on ta minu arust fantastiline. Ma olen ka tegelikult kasutanud, kui nüüd mõtlema hakata, kui ma korterit ostsin ja siis nagu planeerisin selle sisekujundust, siis ma sealt pinnisin igast erinevaid asju kokku ja nagu selles mõttes nagu töötada, nüüd kui korter on ostetud, eks, siis enam pole nagu seda väga vaja. Et kuskil nagu teoorias nagu konto on, aga seda nagu ei kasuta. YouTube ei mul mainimata, seal käib ka ikka. Aga sinna pigem nagu satub mingis teises kanalist ala, et istud Facebookis, eks ju, keegi jagab midagi ja siis lähed YouTube'i, võib-olla vaatad selle video ära, näed siis midagi related ja siis 2 tundi hiljem avastad, et sa vaatad üldsegi täiesti mingi teisi teemas.
see autoplay lõks, mis on värske, see on täitsa selline. Just hästi suudab soovitada ka, et. Jah. Aga sa ise ei tooda YouTube'is sisu? Ei tooda. Konto on meil kõigil, eks, kelle Google'is konto on, aga üks asi, mida ma tõesti ei kasuta, mida ma proovisin, on Snapchat, et mina väga nagu selles nagu keskkonnas nagu aru ei saa, et kuidagi nagu raske barjäär sisenemisel mul vähemalt, et nagu sõbrad on seal, eks ju, aga nagu mida ma saadan, eks ju, ja see nagu kaob võib-olla ära, eks ju, kohe, eks ju, ka, et pigem Insta ja Facebook on need kohad, kus nagu ikkagi sisu jagavad. Kui öeldakse, et Facebook on selliste nagu oluliste sündmuste jaoks, eks ju, et kui saad lapse või lõpetad kooli, eks ju, aga Insta on siuke nagu pehme ja nagu igapäevasem, et ostsin jäätise, tegin pilti näevaadake. Jah, täitsa nõus, et mul ka Insta kasutamine, kui ma mõtlen postituste arvule, mis ma panen Facebooki ja Instagrami, siis Instagrami selgelt suurem, et võib-olla LinkedIni mainis ka, et mina tööks iseenesest väga harva kasutan seda, et koht, kus ma arvan, et väga palju firmad ei ole välja mõelnud, kuidas seda tegelikult kasutada, et see on pigem nagu personaliosakonna tööriist või inimeste taustakontrolle. Meil on paar klienti, kes on nagu B2B just nagu värbamise osas ka, kellega päris nagu aktiivselt ikkagi kasutame nii nagu sisuturunduse poole pealt kui reklaamiplatvormina, et üha enam kogub tegelikult hoogu see Twitteriga täpselt samamoodi, et ikkagi päris palju teeme juba reklaame, mitte nüüd nagu Eestis, aga just nagu välismaal. Kui keegi ei tea, siis Twitteri reklaamikanal on tegelikult väga võimas, sa saad seal reklaami sihtida niimoodi, et oletame, et Jaan räägib kohvist ja mina tahan just talle mingit uut kohvibrändi promoda, Jaan on midagi tweetinud, siis ma saan just sind sellega sihtida, et nagu väga siuke võimas, et ta on nagu ütleme, et Facebooki ja AdWordsi selle nagu keskel, eks, et on see nii-öelda push and pull mõlemad kokku. Ma alati põnev jälgida, et erinevad saatekülalised kasutavad erinevaid platvorme, et siis väga nagu ei olegi sellist ühtset valemit suudnud, kes nagu kasutab, et see on nii isikupärane, et ei saa öelda, kas see vanusegrupp kasutab seda või teist, et see on ikka vahepeal mõtlen, mida ma ise siis kasutan, eks ju, et proovin kõike teha, aga tegelikult kõike ka ei jõua, eks, et fookus kaob ära, ma ütlen ka tööle, meil on ikkagi ressursid piiratud, et siis oled firma läheb nüüd, et tal on kõik Pinterestist kuni siis Snapchatini välja, see lihtsalt ei tööta ühel hetkel. No jah, kõik nagu enamus panusest tulebki panna sinna, et mis toob sulle kõige rohkem tagasi, eks, et kui sa näed, et selleks kanaliks on sul Facebook või Insta, mis iganes, eks, siis nagu pane see panus sinna ja ülejäänud võivad nagu kõrval töötada. Nii, aga lähme põhiküsimuste juurde, et alustame väga, et sellistest lihtsatest mõtetest, millised on need töövahendid, mida te igapäevases töös kasutate? Oi, neid on tegelikult palju, enamus on peamiselt. Jah, et ütleme peamiselt siis oma tulemuste mõõtmiseks. Peamiselt tulemuste mõõtmiseks on Facebook Ads Manager ja Power Editor ning Google Analytics. Sama siin, ma lisaks mul on selline tööriist nagu Kissmetrics, me kutsume seda Musimetrics, selline eestikeelne tõlgedal, et see on selline just võib-olla siis, kuidas öelda, meedia puhul sisse loginud kasutajate väga trackimine, erinevate kampaaniate, ta nüüd konversioonidele ehitatud, ehk kui mingi kampaania, ma ei tea, ajakirjale, siis kui see läheb emaili kampaania, AdWordsi kampaania, Facebook kampaania, siis seal ma saan väga hästi mõõta mugavamalt kui Google Analyticsis, nii-öelda lõpu see konversiooni hinda, palju kuskilt tuli, palju ära kukkus. Ta väga hästi joonistab välja need, et mulle teises etapis jäi kinni, ma ei tea, AdWordsiga nii palju inimesi, Facebookis ei vähemene, sest muidu on see Facebookis on oma, see vaatad seda kanalit, siis vaatad AdWordsiga oma, aga see toob need kõik kokku. Aga mõnus, see on vist mingi Euroopa startup. Ei, ta on USA oma, ta on, ma ei tea, sa oled kuulnud blogist Neil Patel, on selline hästi aktiivne turundaja, tema kunagi oli vist selle üks foundereid, enam ta ei ole seotud sellega, aga nad kasutatakse täitsa palju osas. Just e-poed. Ma nende blogi loen tegelikult kogu aeg, aga seda tööriist ise ei ole kasutanud, järsku peaks proovima. Aga lisaks Facebooki Ads Manager mõnikord ma kasutan Ads Espressot, sellist asja, et sisuliselt võib-olla natukene mugavam viis, kuidas oma Facebooki kampaaniaid hallata, et seal
on ilusad graafikud, eks, et näitab ära sul graafiliselt, et mis päeval, mis kellaajal näiteks sul on reklaamidel kõige parem nii-öelda engagement või nii-öelda ülejäänud kõik muu statistika, eks, kus on kõige parem klikihind, eks, et selle põhjal sa saad nagu optimeerida ka, võib-olla mõned päevad siis võib-olla üldsegi sulged, eks, et kui sul enamus sihtrühmast on aktiivne just nädalavahetused. Jah, see on hea näide, et minu arust Facebook selle koha pealt natuke nagu on puudulik, et otsida nüüd vaadata oma mai-kampaaniat kõik üle, tegelikult on see suht tüütu, et mille järgi sa nüüd järvestad selle summad, mis sa panid või ajaliselt, et sealt sellist mustrit näha ei ole kõige mugavam. Ma kasutan alati nimes kasutan filteerimiseks. Jaa, mul sama asi, et aga sealt teinud meelest ära, et mis nimega sa kampaania tegid. Lihtsalt see graafikute lahendus seal nagu puudub, et sa saad selle kõik selle info kätte, kui sa võtad breakdown ja siis sealt time, aga sa pead selle info siis kuskile ise Excelisse panema, ise need graafikud tegema, et Ads Espresso on see Ads Espresso või oli S lõpp. Igatahes sealt sa saad ilusad graafikud kohe, et nagu nii-öelda kujutan ette, et Kisses Metrixis on umbes sama, et nii-öelda nagu sa saad Google Analytics kõik selle info kätte, aga lihtsalt mingid töövahendid teevad sul seda elu lihtsamaks, et sa jõuad samasse kohta, aga palju kiiremini seega ülejäänud tööajast lähed hoopis randa või chillid, eks. Ise hakkasin hiljuti kasutama Google'i enda seda datastuudiat, mis on ka päris nagu, Google Analyticsisse ei viitsi nii tihti minna, aga datastuudios ma saan kiire ülevaate ikkagi nagu kätte, et olen teinud endale niisuguse mõnusa dashboardi, et seda, ja see on üsna lihtne üles seadistada ka, et kõik, kes nagu ma ei saanud hakkama sellega. Okay. Ma olen ka seda natuke näppinud tegelikult, aga just samad visuaalne pool on selle, mulle meeldib. Google Analyticsist rääkides, siis Google on see Google Premium olemas, mis on enamus meie jaoks kätte saamud, sest selle aasta hind on vist umbes 100 000. Aga mis Google Analytics mina olen avastanud viimase mingi paari aasta jooksul läbi praeguse töö on see, et sa saidilt saate nii-öelda custom event'e, ehk sinna customization alla saad ehitada endale nagu väga täpseid raporteid, et just inimesed, kui sul on reaalsed inimesed, siis sa saadki tava Google nii-öelda audience overviews või ma ei tea, behavioral sa ei näe. Aga ma saangi vaadata, et see ja see tegi seda, Läheme natukene üks samm tagasi, et kuidas te seletaksite 5-aastasele lahti, mida teeb Google Analytics ja ütleme siis sealhulgas ka Google AdWords? Mul on hea vastus sellele. Et Analytics ütleb sulle, kes sul külas käis kodus näiteks, isegi, ja mida ta tegi seal, isegi siis, kui sa ise ei ole kodus. Väga oluline info, eks, et kes näiteks külmkapis piima ära varastas, saame teada. AdWords jätan sulle. Ma tuleks Google Analytics järgi tagasi, et mul on poeg 8 aastaks just sai, et ma aegalt ikka räägin oma tööst ja püüan talle seletada, kui ma õhtul on arvuti lahti, et mis ma seal teen, et siis ma teinekord proovingi talle seletada ja ma ikka jään ette, et mis need asjad, need programmid teevad, aga võib-olla Analyticsi kohalt täiendaks, et ma olen talle kunagi seletanud, et see näitabki nii-öelda üldnumbrit, et käis staadionil inimesi tegi seda, aga tegelikult ma ei tea, kes need inimesed olid. Et ma tean, et seal oli hunnik inimesi ehk masinaid ja need nüüd külastasid näiteks minu blogi ja vaata, seda artiklit, mis me tegime, see drooni video, seda vaatas 673 nii-öelda userit ehk masinat. Ja nad vaatasid nii palju, olid siin lehel ja tegid veel seda, et see on selline kõige lihtsam seletamine lapsele. Ja kus nad tulid, et kas nad tulid Facebookist sinna või tulid uudiskirjast või ja kus nad ära kukkusid, et kui seletada lapsele, mis need on, et kus see bounce rate tuli ja mis on exit pages ja sealt edasi e-poe kontekstis, mul oli kunagi väike e-poe projekt, siis ma seletasin talle, et vaata, nii paljud inimesed jõudsid siia shopping kaarti, aga raha tõid nad nendest ainult 60% näiteks, et siis niimoodi seletabki. Ja AdWordsi koha pealt võib-olla ongi, et mul poeg on hakanud juba Google otsingut tegema aeg-ajalt, siis kui ta näeb üleval neid AD-ga asju, mis need on, siis ma seletan, et läbi AdWordsi saad sa sinna panna oma sõnumi teatud raha eest, et mida huvitavam või nii-öelda kallim asi see on, teenus, kas sportauto või siis finantsteenus on kõige parem näide, seda kallim see positsioon on. Ja kui selle klikid panga puhul, siis suurendusega läheb see mitu eurot maha ja siis ta on paar korda kirjutanudki sinna, näiteks ma ei tea, autolaen. Issi, kui ma siia klikin, et palju siis see firma maksma peab selle eest, et see on kõige lihtsam seletus. Et ma tahtsingi nagu kohe vastu küsida, et huvitav, kas 5 aastane juba teab, mis asi on Google üldisemalt kui otsingumootor. Sõna Google'it juba teab. Pigem teab, et nagu ei maksa alahinnata, kui sa näed juba, et telefonid on näpus, eks ju, et mis nagu tarkvara ja kõik seal sees jookseb, eks ju. Kui neil midagi vaja otsida on, ma kujutan ette, et enamus teab juba palju rohkem kui meie, kui me 5 aastased.
oi kindlasti jah, seesama, et ma ütlen, ma endal aeg näen otsingus, ma ei tea, Minecraft või Lego, Ninjago see või mingid sellised sõnad tulevad ja muidugi siis Google arvab, et kuna tegeb minu otsingu kaudu, siis et need teemad lähevad mulle ka korda. Siis sa näed teinekord vastavaid reklaame ja sellepärast ongi isegi retargetingis on vaja ka ikkagi määrata vanus ära, on ju. Ja täpselt see on hea näide, et ma olen paar korda näinud selliseid asju, et noh, see on lihtne, et AdWordsis kampaaniat tees, et kuigi võib-olla ei olegi seda vanust vaja panna, sest lõpuks selle ostu teeb ikkagi vanem. Jah, just ma hakkasin ka selle peale mõtlema, et tegelikult järsku nad ikkagi tegid kõik õigesti, eks, et nii-öelda kokkuvõttes lapsel tekib see ihaldus selle asja vastu, eks ju, aga sinu käes on rahakott. See mõjutab minu otsuseid. Kõige parem sihtgrupp, kelle manipuleerides võib palju teenida. Jah, mis on ongi, et mis eetika piir on, et mängudes on ka ju tegelikult kõik freemium mängud, mis on mobiili peal, et jah, et ma tahaks seda siia juurde saada, et see on 1,99 või seda või, et see on nii lihtne, aga siuke lõks. Nii, aga kuidas te seletaksite lahti, ütleme siis, tõstame panus 7-aastasele Facebooki Ads Manageri või siis selle statistika poole, et ei tea, 7-aastane, mis seal Facebooki ei kasutaks, kui seal see vanusepiirang on 13 vanusepiirang. Eesku on vanemaks 13 pluss. Ei tea, on tal üldse vaja teada ja see on see koht, kus onu Mart teenib pappi. No võib-olla sama seletamine, et ikkagi need asjad, mis ta näeb reklaamidena, et miks ta neid, ma arvan, et see oleks hea seletada, miks ta neid näeb, et kas need vastavad tema huvidele, võib-olla kui ta 13-aastaselt profiili juba on, ta näeb neid selle põhjal, mis ta huvid on või mis saidid ta külastanud on, et kui see hästi tehtud reklaam on. Või kõigepealt talle ära seletama, mis see, nagu see Facebook on, eks ju. Kui ta on see selge, siis sa alles seletad, et mis see Facebook Ads Manager on. Jah, seda küll, jah. Sest muidu läheb lihtsalt nagu liiga keeruliseks, et sa pead nagu nii pikalt seletama ja see vaheline 7-aastane ei saagi siis aru ja ta läheb pigem välja fidget spinneriga mängima. Mida tuleb mõõta üldse? Oleneb eesmärgist kõik ju. Mõttes, et minu arust on see eesmärk on minu arust esimene eeskuks pihta hakata, et eile just küsiti, et panin 35 eurot Facebookis ja siis ma küsin, mille jaoks ja mul tuli reach 37 000, kas see on hea tulemus? Mis su eesmärk oli? Et see on nagu, et kui su eesmärk oligi saada lihtsalt sellele positsusele reachi mingisuguse sihtgrupi seas, siis on see ju täitsa okei. Aga kui sul selle eesmärk oli tegelikult selle inimesel oli, et inimesed teeks sammu ja kirjutaks, siis peaks mõõtma seda, kui paljud inimesed kirjutasid ja siis palju see kontaktihind tuli sinu jaoks, kas see on hea või halb, et see lõppeesmärk peaks paigas olema. Kas see on lihtsalt brändi nii-öelda boostimine, sa tahad, et sul ajakirjaisi kaas oleks näha uudisvoos, sellepärast et see on Prisma letis saada või sa tahad saada tellimusi, et sul on hästi tugevalt eesmärgist, siis saab mõõta asju alles. Ja enamus nii-öelda eesmärgid saab ikkagi nii-öelda rahas ka mõõta, et ma olen enda jaoks ära lahterdanud kaks nagu erinevat valdkonda, et üks on siis nii-öelda kõik, mida sa saad otseselt rahas mõõta, eks, et conversioni hinnad, kõik siuksed asjad, kontaktid ja ostud ka reaalselt. Aga siis on nagu pehmed mõõdikud ka, mida tegelikult ei tohiks nagu ära unustada, eks ju. Et kas sul on mõni projekt, kus sa nagu otseselt ei saa nagu rahas mõõta, või see ongi siis see, et, nagu, et mis nagu näitab, et kas sul üldse nagu kampaania on hea tervise juures või mitte, et nii-öelda nagu näiteks keskmine külastuse aeg, eks, et kui kaua sul reaalselt inimene nii-öelda selle sisuga tegeleb. Nüüd on ju, Facebookis saab ka sihtida nüüd seda protsentuaalselt, et inimesed, kes on külastanud lehte ja 25% näiteks nendest, kes on olnud kõige kauem. Ja see on hästi see engagementi põhine, sest muidu tegelikult, kui sa võtad pika perioodi, et inimesed, ma ei tea, viimase 7 päeva jooksul külastanud sinu veebione, see on nagu tegelikult mitte midagi ütlev, sa ju ei tea, kas inimene on käinud, mis sa palju seal teinud on. Aga ise mõtlen niimoodi, et tegelikult ju mõõtmine toimub kogu aeg, aga see päris mõõtmine toimub siis, kui tegelikult te ise vaatate seda. Et kui tihti te ise vaatate või mõõdate tegelikult? Iga päev. Mitu korda päevas? Jah, pigem on see, et lihtsalt ongi ühe ekraani peal mingi tääb lahti, kus ma ütlen, et kui mingid kampaaniad jooksevad, siis ma hästi on kampaaniate monitoorimine, üks siis on numbrid, teine on kampaania enda postitus, mis unustatakse tihti ära. Siin alla võib tulla ju küsimus, mis on väga tähtis ja relevantne. Teine variant on, sinna tulebki trollida, et ei ole mõtet hoida mingit kommentaari selle postituse all, mis ei ole seotud sellega kuidagi.
et kui keegi küsib, kui tihti peaks siis vaatama neid numbreid? Ma arvan, et sul on jälle, kui sul on suurem kampaania, kui sa panedki 3000 eurot mingi kampaania alla, 7 päeva, siis see tähendab seda, et inimesed, kes ta näevad, on päris suur mass, siis võiks kontrollida tihti, aga kui sul ongi selline väike maht, siis ma ei tea, korra päevas on teinekord täitsa okei. Jah, nõus. Mul endal tehtud, et ma oma passiivsed reklaamid, näiteks like-reklaam või veebilehe reklaam, et need käin korra nädalas läbi, et vahest on ka tegelikult üllatused nagu ootamas, aga ma ise olen pannud enda jaoks siis reeglid paika, et palju te enda jaoks olete näiteks ad manageris neid reegleid enda püstitanud, et ainult suuremate puhul paned selle sinna, aga pigem ongi, et kui hoiadki nagu silma peal, sest teinekord ikka minu arust need muutuvad päris tihti, et algust tundub hästi ilus, sa vaatad see kontakthind, mis sul see lõppeesmärk on nagu päris hea ja võib-olla 8 tundi hiljem on juba see, et oot, mis nüüd juhtunud on. Et ole peale see sihtgrupi suurusest. Ma ütlen ausalt, et ma reegleid ei kasuta, vaid ma olen ise üks suur nii-öelda reegliseade siis nagu käsitsi, eks ju, et kuna nii-öelda need Facebooki poolsed näitajad, eks ju, et näiteks nagu klikihind, eks ju, et see ei pruugi mitte midagi tegelikult öelda, et isegi vastupidi, ma olen näinud, et kallim klikihind toob palju paremini conversionit, eks ju, et kui ma nagu näen, et kuskil on mingi odav klikihind, siis pigem on midagi valesti. Et nagu otseselt korrelatsioon sellega, et kui ma siis vaatan Google Analytics'is, et kui palju on osta või kontakte, mis iganes, siis nagu need töötab paremini. Eks nagu kokkuvõttes pean ikkagi nagu iga päev elama oma Excelites ja Google Analyticsis ja Facebook Ad Manageris. Noh, mõnes kohas olen reegleid nagu katsetanud, aga see kõik nii oleneb nagu su kampaaniast, eks ju, et erinevates sihtrühmad on erinevad hinnad, mis iganes, eks ju, et süke no mulle vähemalt endale meeldib süke hands-on palju rohkem, aga seal on rohkem käsitööd ka siis, eks ju, et istudki terve päev ja monitoori. Jaa, aga see on paratamatult suurema kampaania, kui mulle tundub, et võib-olla ongi, mina olen osanud niimoodi, et ma nüüd paneks see julgus, et sa panen suur kampaania läbi jooksma ja sellist nagu usaldad nii palju, et ja see on hea märk sulle, et see kliki hinna küsimus, et kui ikkagi see lõppeesmärk inimestel on, siis minu see kliki hind on täiesti, see on tähtis, see on mingi indikatsiooni, mingi muster. Aga kui sul ei ole nagu teada, palju sa oled nõus maksma selle lõpliku tegevuse eest, siis noh, see klikkihind ei ole midagi, võib-olla selle lõpliku eesmärgi eest sa oled nõus maksma 1 euro, aga võib-olla 100 eurot. Võib-olla oled maksma 1000 eurot, nagu sul taga on auto ostmine. Aga kui sa seda ei tea, siis see klikkihind ei oma mitte mingit tähtsust ju, kui seda ei ole välja arvutanud enda jaoks, see konversiooni nii-öelda numbrite. Kas midagi on ka, mida ei saa mõõta? Jaa, muidugi on. Kui sa, Jaan, praegult kiidaks mingit raamatut näiteks. Näiteks seda National Geographici uut osa, et täpselt. Juuli pole veel käeski. Aga juba ülehomme. Et noh, näiteks kui sa räägid sellest samast uuest National Geographici numbrist ja ma läheks praegu Facebooki ja näen seal selle kampaaniat, et tee Nationali tellimus, siis see, kes selle kampaania taga on, suure tõenäosusega mina siis on, vaataks, et tellimust tuli. Aga tegelikult sa selle otsus selle põhjal, mis me siin rääkisime näiteks. Et on nii palju asju, mis on selles offline maailmas toimuvad. Et võib-olla see ongi see Google'i mõõtmine, Analytics ja Facebooki, need on hästi, hästi erinevad. Et see on üks asi, mida lihtsalt ei saa lõpuni mõõta, et me tihti teeme turundustegevus mitmes kanalis, sul on, ma ei tea, uudiskirjad, sul on AdWords, sul on orgaaniline traffic, sul on see suust suhu, inimesed käivad, räägivad. Kui üldse näiteks mingid osasid asju, ütleme, mõni bränd ei eksisteeri, ütleme, et sa ei saagi netis müüa seda. Kuidas seda mõõta? No selles mõttes kõike ei olegi otseselt vaja nagu mõõta, kui sa vaatad Nike, kuidas nemad hakkasid tegema sellist ikkagi massimeedia turundust, mida väga raske on mõõta, muidugi nad mõõtid selle käest nagu uuringutega, aga ilmselgelt see, et nad nii-öelda nagu otseselt mõõta ei saanud, ei takistanud neile asju tegemast, vaid nüüd, kui sa lähed tänaval ja küsid kellegi käest, et nimeta mulle mõni suvaline spordibränd, eks, et Nike on esimesena ja kas see nagu müügile avaldab mõju või mitte, muidugi avaldab, aga nii-öelda nagu minu see point oleks see, et sa nagu seda mõõta ei saa, siis nagu võiksid seda teha ikkagi. Ja nii palju kui võimalik, et rolliks see minna, et kui sa vaatadki mingisuguse kontserdi reklaami praegult näiteks õhtul televiisorist või näed seda Facebookist ja homme lähed piletile vist mööda sulle ostuteed, kes ütleb, mis jälle samamoodi, mille põhjal sa tegid selle, võib-olla see plakat liftis hoopis, et sa ei saa mõõta seda. See igavene vaidlus või vestlus, et mis kasu sellest sotsiaalmeedias on, eks ju. Või noh, vahest ikka on, et siiamaani on inimesi, kes kõhklevad sotsiaalmeedia kasus, eks ju. Vahel isegi mõtlen, et kas see nüüd need 100 või 1000 eurot, mis see nüüd on pandud, et kas see nüüd, et mis maalt ta nagu enam ennast ei õigusta.
et see nagu vahel nagu ikka tuleb küsida enda käest ka, et siinkohal aitabki tegelikult see sagedane mõõtmine ja alati, mis ise nagu põhimõttena on see, et kui mõõdad ja võrdled, siis mõõda alati oma eelmiste kampaaniate pihta. Noh, kui sul on klient, keda sa saad pikalt hallata või kas või enda asju, kui sa teed, et siis sul suurim võistleja on alati sina ise. Jah, iseendaga võrdlemine, see on hea mõte. Internetiturundus versus televiisor. Ma mõtlesin selle ka siia niimoodi vahele küsida, et televiisorit samamoodi vahepeal tegelikult mõõdetakse, teoorias saab ju mõõta, eks ju. Mõõdetaksegi, jah. Aga samamoodi seal, eks ju, seda päris nagu tulemust on päris vahest nagu, noh. No sa saad need üldised numbrid nagu kätte, aga nii-öelda kui netis sa saad minna hästi süvitsi sisse ja seda infot segmenteerida, siis nagu need telereklaamid ja uuringud on ikkagi nagu väga üldised, need ütlevad, et mis nagu osakaal siis nagu tuli telereklaamist. Jah, Emor küsib 100 inimest kuus on ja siis ongi, et see on tellitud, et see on ikka. Aga siiamaani tehakse ja suured rahad pannakse ikkagi alla. Mina isiklikult telekat ei vaata. Mul oli ka paar aastat ei ole telekat üldse kodus, mis on nagu hea muudatus olnud, aga ma usun, et seal on endiselt tähelepanu olemas ja inimesed istuvad diivanil ja vaatavad mingisuguse padjaklubi vahele, vaatavad mingisuguseid, ma ei tea, Almo piimareklaame ja võib-olla äkki ostavad ka selle pärast. No, muidugi sotsiaalmeedia või siis nagu digi ei ole nagu hõbe kuul, vaid see ongi selline asi, mida nagu põhimõtteliselt iga üks saab teha ja saab nagu kiiresti teha, et selle pärast ongi see nii nagu teemas tänapäeval, et telereklaami katsu ise teha. Jah, ma hiljuti sattusin ühe telereklaamis osaleja, tegin sellise enda jaoks eksperimendi ja uue kogemuse ja siis sealgi mõtlesin, et tohutu nagu produktsioon ja ikka et mis ressursid sinna alla pannakse, pluss pärast meediakulu ka, eks. Mis reklaam oli? Kui telekast näed, siis näed. Või ei vaata telekat. Jah, ma ka ei vaata. Ma ei näe, kus ma osalesin. Aga Facebookis jagama seda, vaatame Facebookis telereklaami. Kuidas te argumenteeritakse, ütleme, sellele sihtgrupile, ütleme, mõni turundaja, kes nüüd peaks kuulama, et kuule, et see 50 või 100 000, mis nüüd telereklaami alla läks, et kuule, et teeks parem sotsiaalmeedias mingisuguse või YouTube'is näiteks mingisuguse sarja või nagu, seda pidi nagu läheneda hoopis, et sul on palju firmast, et mingite firmade jaoks on see täiesti õigustatud, nad teevad telereklaami, sest see on nagu osa nende mingist turundusmiksist, neid kanaleid on lihtsalt palju, aga kui sul on väiksem eelarve, siis ja sul on ka aastaeelarve 50 000 eurot, siis teha lihtsalt üks telereklaam tundub ju hullumeelne. Kui sa paned see 50 000 eurot jagad 12 kuuga ja kasutad selle AdWordsi, Facebooki, muid kanaleid, siis ma usun, et see, mis sealt tagasi tuleb, on see paremini mõõdetav, sa saad muudatusi teha jooksvalt. Ja vajadusel sa saad sama raha eest rohkem. Ma usun ka seda, et need summad, mis telele mõeldes tegelikult täna ikka panema pead alla, see on ikka väga suured ju. Et mõtle ise, mis sa saad täna teha, kas YouTube'i reklaamidega 50 000 euros. Ma mõtlengi, et miks mitte teha seal, kus ei ole, nagu ütleme, saate aja ees konkurentsi, justkui. Et olla seal nagu siis. Aga tehakse järjest rohkem ka, kas YouTube'is tegelikult märkab neid pre-rollidena või eestikeelseid reklaame, neid tuleb järjest rohkem, et turundajad on leidnud selle koha enda jaoks. Olemegi siis väga kokkuvõttes nagu brändist, et kus on see sihtrühm, mis nagu neile kõige panemini töötab, et nagu tele on küll nagu mass, aga ta on ikkagi nagu üks osa miksist tänapäeval, et kui sul ükskõik mis nagu bränd planeerib, suured brändid planeerivad nii tele kui sotsiaalmeedia kui mis iganes veel, raadio, outdoorid, aga väikestel ongi siis see, et nad võtavad pigem selle netitüki. Hästi mõõdetav, hästi kiiresti saad teha, vähem raha läheb. Ja see aeg on ju suur argument, ju tegelikult, ma arvan, see telereklaami puhul see aeg ju sellest ideest kuni teostuseni, kuni ta alles jõuab siis nii-öelda telesse, see on ju väga pikk, ei ole nii, et meil on vaja selle kuu müüki natuke nii-öelda tagant aidata. Sa saad tegelikult ju, kui sul natuke kogemust juba on või sul on partner olemas, sa saad väga kiirelt reageerida sellele. Sul ei ole see, et sa lepid kokku mingi kohtumise kellega, kes saab seda reklaami tegema hakata, see enam ma küll ei pea kellelegi argumenteerima, et sa peaksid sotsiaalmeedias tegema, et võta see raha telest ja tule sinna, et nagu kõik juba teavad, mis nagu üldiselt Facebookis on võimalik, eks, et sa saad nii lihtsalt segmenteerida, sihtida, teles ongi see, eks, et kõik näevad sul seda sama reklaami, that's it. Jah, mingiga oli argument, ma mõtlen, mul endal oli töös oli see, et aga minu kliendid ei ole ju Facebookis, et nad ei ole ju, nad on tõsised inimesed ja selles vanuses ja teevad tõsiseid asju ja
siis on Facebook võimaldab, kui sul kliendibaas olemas on ju vaadata paljud nendest klientidest, kui sul nende kohta on rohkem andmeid kui üks emaili aadress, telefoninumber, vaadata, kui palju neist on. See on nagu hea, saad numbritega näidata, et meil on siin X arv kliente, ma suutsin neist 80% Facebookis tuvastada, nad on ju Facebookis. Siis kaob see küsimus ära, et me peame tegema neile midagi seal, et me saame läbi numbrite väga palju näidata selliseid asju. Tõestusmomentum. Ja see ongi lihtne, et ongi, et jaa, tead, ka nõukogu liikmed on Facebookis ja see ei ole see, et nad ainult istuvad kuskil hotelli vestibüülis ja loevad, ma ei tea, Äripäeva ja võib-olla mingid Financial Timesi. Nad on ka Facebookis ja saad seda reaalsete numbritega tõestada. Või Instas. Ja, või Instagram, ja see on üllatav täitsa, et Instagramis on küll vanem nii-öelda, kuidas öelda, vanuse poolel siis nagu väiksem number, kes need seal on, et selline 24 kuni võib-olla 37 aktiivsem piir, ma vaatan, aga nad on olemas seal igal juhul. Kohati juba näeme, et Instas on vahepeal parem engagement kui Facebookis samasugusel sisul. Kanali mõttes ikkagi natuke pisikesed erinused on, aga ma olen ise hakanud ka rohkem Instat kasutama, või näemalt üritan. Sa mõtled nagu isiklikult siis? Isiklikult, jah. Nagu tööalaselt meil 2 sisutundajad teevad igapäevaselt. Ja mina reklaamin Instas, aga isiklikul tasandil ka Insta tundub kuidagi siuke cool. Kas sa reklaamid Instagramis üldiselt eraldi placement'i teed selleks või sa paned sama sõnumi igale poole? Sõltub, okay. jah. Mis sa teed Instagramis? Ei, reklaam ikka. Reklaam teen. Ega, see on nagu hea teema tegelikult, et kuidas sa nagu placement'i mõttes nagu oma sõnumit eristada, eks, et tavaliselt kõikele nii-öelda ühe mõõduga ei saa minna, eks, et kui sul on näiteks Facebookis write column, eks, et seal on tõesti teised teksti nagu mahud on ja et muidu kaob nagu ära, et sinna tavaliselt, kui sa tahad seda kasutada, siis pead tegema eraldi. Ja siis ongi nagu lahe mõõta, eks, et kuidas sul töötavad newsfeedi bannerid ja kuidas sul töötab write column banner ja ma olen ikkagi näinud seda ka, et write column on nii odavam klikihinna poolest kui parem tulemuse poolest ja nagu hästi paljud tegelikult küsivad, et kuule, et kas nagu neid parempoolseid bännerid üldse keegi vaatab ka või? Ja vaatavad. Jah, mõnikord ei saagi aru. Snapid vahepeal. Teen Insta story't, et Andrus, mis su mõtted on Insta kohta? Ma ise kasutan seda iga päev, ma arvan, käin seal korra läbi, aga turunduse koha pealt, et võib-olla me rääksime sellest automatic placement'ist, minu arust on suur viga, mis tehakse, ongi see, et sama sõnum pannakse nii Instagrami kui Facebooki, et meil on lihtsalt see vahe, et kui sa paned Facebooki uudisvoogu, paned selle, sul on näiteks pildi formaat, sul on pilt, seal all on aktiivne link, siin aktiivse lingi alla veel on nii-öelda alapealkiri ja pildi kohal on ka tekst. Ja kui nad kõik omal üksteist toetavad ja siis tehakse automatic placements, mida ka Instagrami sama asi, siis need 3 toetavat teksti kaotavad selle tähenduse ära, sellest alles jääb üks tekst, et see on nii suur viga, mida minu arust teevad ka isegi teadusagentuurid, kes nii-öelda sisuturundust teevad, et see ongi see lihtne, sest Facebook ütleb ilusti automatic placements ja see on sulgudes, ta soovitab seda, Mina olen ikka seda meelt, et tuleb see aeg võtta ja suunatagi siis võimalusele lausa desktopile, mobiilile eraldi ja ka Instagrami eraldi. Kui ka Rait said kolm eraldi, tegelikult. Jah, tegelikult. No selles mõttes Insta võiks nagu eraldi teha, teistesse võid isegi võib-olla panna selle kokku, eks, kui sa nii-öelda oma sõnumi teed nii kompaktselt, eks, et sa maab right kolumnisse ära, eks, sa arvestad sellega, siis on fine ja siis sa saad nagu breakdown'is tegelikult vaadata, kuidas ta performib sul ja kui sealt midagi joonistub välja, siis sa saad mõelda, et keeraks kas midagi kinni või läheneks teise suunaga, eks siis nagu mul on mõnikord nii, et ikkagi teen sellise nagu ühe sõnumi ja mõnikord mitte, aga nagu ma hoian ikkagi nagu väga pilku peale, et kuidas ta igal pool performib, et sellist nii-öelda väljakujunenud reeglid küll ei ole, et alati need nii. Aga... Ise olen mõelnud, et praegu uus formaat on Insta story'de vahele, eks ju. Ja seal, kui tehagi neid, kui backjumpint praegu kuulab näiteks, et ongi niisugune mingi äge asi, mis ongi, ütleme, Insta story vääriline, siis just kui lavastadagi sellest, et tehagi reklaam nagu formaat ja kõik. Hästi lihtsalt vaata, teeki selle video ära, võid ka mitu tükki lausa teha, eks ju, et aga siis nagu see sinna, ütleme, Insta story'de vahele pookida siuke reklaam, mis näebki välja nagu Insta story, eks ju, et ma näen, et seal on suur potentsiaal, aga praegu on lihtsalt see jama, et ei lubata kõikidel veel lisada linke sinna Insta story'sse, et kui see ka nüüd peaks ära tulema, et
aga selle asemel saab hashtag'e lisada. Võtaks selle teema nagu hästi selles mõttes nagu kokku, et sa pead ikkagi arvestama selle konkreetse keskkonna eripäradega, et samamoodi sa ei pane printreklaami Facebooki nagu postitusena, okei, mõned teevad seda, ma olen seda näinud, aga nagu kokkuvõttes seda ei tohiks teha, et sa ikkagi pead arvestama, et sinu mis iganes sisu on, et ta on osa keskkonnast, et ta ei ole seal nagu võõrkeha. Jah, et muidu ta näeb naljakas välja Instagramis, see call to action Facebookis töötab väga hästi, aga kui sa sama asja paned sinna, siis see tulemus, mis sa loodad sealt, on teistsugune. Nüüd tänapäevast natukene kerin aegade algusesse tagasi, et kui inimene tule leiutas on vale avastus. Just arutas üks toredat raamatut nagu Sapiens, see product placement, et soovitaks kõigile lugeda, aga see selleks. National Geographic juuli. Ja mõtlen see, et kuidas võib-olla mõni näide või case, mis teil meelde tuleb, et Andrus alguses siin pilksamisi mainis, aga kuidas oli see mõõtmine, ütleme siis algus, no päris täitsa, ütleme siis jah, 7-6 aastat tagasi, et tuleb mõni äkki kampaania või tegevus meelde, et mida siis sai nagu üldse mõõta, et mõõtmise kohalt ma ei mäleta, vaata Google Analytics, millal ta tuli üldse, ta tuli ju kas tuli 10 aastat tagasi äkki, mitte rohkem ju. Midagi taas. Google ostis mingi firma ära ja siis nad sellest vist tegid. Ma mäletan, kui ma töötasin kunagi Express Grupis Delfis, siis meil oli veebi statistika jälgimiseks oli mingi oma 3. lahendusega tehtud asi, sest Google Analytics tol hetkel, see oli 2007, 2008, 2009, ta oli nii-öelda puudulik. Aga ma arvan, et see on nii nagu evolutsiooniliselt arenenud, kui ma mõtlen ka Facebooki peale, et nüüd, kui ma olen koolituse tegema hakanud, siis ma olen hakanud neid muudatusi märkama, see on juures, ma pean sellest nüüd kirja panen enda, et sellest nagu eraldi rääkima. Muidu need on tulnud ja siis võtad neid nagu loomuliku osana selleks, et sul on seal sihtgruppi tal see võimalus, et ei käi sellist klikki läbi, et millal see video engagement tuli, ma ei tea, see oli paar mõnda aega, millal see value-based nagu see nagu Facebookis uus asi, et saad nii-öelda customer see lifetime value põhjal baasi teha, et ja see on mõnda aega juba on, varsti tunneb ära, millal see tuli. Kõige suurem muudatus minu jaoks on ikkagi nagu Facebooki piksli välja tulemine. Ja see on võib-olla see on nagu game changer. Kui see nagu välja tuli, siis ikkagi nii palju muutused, nii et nagu uusi võimalusi tuleb nagu kogu aeg, aga nagu üldiselt sellised nagu mõõtmise tavad on ikkagi samad, eks see saab taandada selle peale, show me the money. Ta oli jah, tugev vastane tegelikult alternatiiv AdWordsile, kus see ju inimeste töötas väga hästi selline e-poodide puhul, mida iganes lennupiletid, aga nüüd sa saad seda teha ka ju Facebooki keskkonnas läbi Pixeli. Jah, vahetult enne Pixlitel oli see esimene remarketing oli videode põhjal ja siis tuli järsku Pixel ka, et see on tõesti nagu päris palju nagu muutnud ja nüüd on ka eraldi ju Analytics Facebooki sisene tööriist, et ma ise kombin Audience Insights. Jah, et kogu aeg tuleb midagi nagu juurde, et ka sina koolituste käiguliks, mul on ka, et ma teen veel päevast päeva, vaatan neid asju nagu üle ja siis kogu aeg tuleb midagi juurde, et aga see on nagu see, meenutab mulle seda, et lapsevanemana, et sa kunagi ei näe oma lapse sellist kasvu, aga kui need sugulased, kes näevad su last, näevad korra aastus, kui suureks sa kasvanud, sa oled nii tugev juba, et sa tead neid numbreid, vaat igapäevaselt, siis ongi need hetki küll, sa oled uhke, et jõud sinna, aga sul ei ole sellist nagu wow-efekti, vaata, kui sa kasutad mingit platvormi aastalt, siis ei ole sellist, et tagasi hakkad mõtlema, okei, et Facebooki puhul võib-olla minu jaoks, ma ei mäleta, ma vaatasin, et üles baase laadida, et sul on kliendibaasid olemas, ma saan päriselt üles laadida ja nende põhjal luua, et see oli selline wow-tunne, aga ma isegi mäleta, millal see oli, et aasta 2 tagasi? Ma arvan, isegi rohkem äkki, jah. Ma nagu võtan neid nii elementaarsetena ja nagu need oleks alati olnud, et jah, just nagu sa mainisid, et sa ei näe neid muutusi ise, sa oled kogu seal selles nagu kampaania sees või selles keskkonna sees. Võib-olla räägiks siis natukene suhtlust kliendiga või ülemusega, eks ju, et kui te nüüd teete neid tegevusi, siis mis te nagu, nagu ütlesid, vastate eesmärgil, hoiate tulemustel, eks ju, silma peal, aga kuidas te neid nüüd, mis asi on kliendi jaoks oluline? Raha, jah. Tulemus. Täpselt tulemus, et sul peab mingi, ikkagi me rääksime need eesmärk olema, et mõtlen meedia kontekstis, mu igapäevane töö äripäevas ja meil on palju asju, ajakirjad, raamatud, konverentsid, et sama, et sul peab olema välja arvutatud kõigepealt, kas turundusjuhi kellegi iganes, mis on see lõplik eesmärk ja palju sa oled nõus maksma, et mingi tegevus toimuks. Ja nagu seda ei tea, et sa tahadki saada, ma ei tea, national tellimust, palju sa oled nõus maksma ühe tellimuse, et see tuleks. Kui sellele küsimusele vastata ei oska, siis minu arust tuleks nagu pidur peale tõmmata ja Exceli tabel lahti teha ja see välja arvutada. Muidu ei ütle sulle mitte midagi see, et sul on kliki hind selline, konversiooni hind selline,
aga võib-olla see konversioonhind on tunduvalt rohkem, kui sa oled tegelikult maksma, siis hästi lihtne asi tegelikult. On ka seal olnud erimeelsus mõnikord kliendi ja teie vaatenurgas? Mulle küll ei meenu, pigem on sellist asja olnud, kus kellegi koos tees avastad, et ai, mis ei tööta ju. Sama, et sa rääkisin klikk-hinnast, sa vaatad, klikk-hind on jumal okei, kampaanialeht peaks ju töötama, aga see lõpptulemus ei ole selline, kui tahad, siis saadki aru, et sa pead peeglisse vaatama, sellepärast, et inimesed saavad asjadest teistmoodi aru kui sina. Nad klikivad kuhugi, kampaanialeht funktsionaalselt töötab mobiilis, desktopis, aga seal tegevus, mis sa soovid, on teeks, seda ei ole. Väga et sa selle esile tõid, et kuidas teie suhtute ise ebaõnnestumisesse ja samuti siis, kuidas seda kliendile nagu kommunikeerida, et või kas te kommunikeerite, see on teine küsimus, aga no vahest läheb, eks ju. Ma arvan, et mina olen vist nagu parem vastanud selle, sest ma kogu aeg nagu teenindan kliente, aga esiteks see eksimine on inimlik, eks, kui sa vaatad näiteks jalgpalli ja profi jalgpallurid, siis nemad teevad valesöötu, teevad väravast mööda, eks ole, uskumatutest situatsioonidest mööda ja kui sa vaatad, et kui palju nemad palka saavad, ikka eksijad, aga sa pead sellest õppima, seda ka nagu samamoodi nagu professionaal spetsialist treenid, eks ju, õpid, järjest parandad, aga kõik on nagu kommunikatsioonis, eks ju, ja sul on vastas ka ikkagi nagu inimene, eks ju, kui sa nagu reaalselt ütled talle, et kuule, et nii-öelda mul nagu see motiiv oli hea, meil olid head hüpoteesid, aga see reaalselt ei tööta või siis nagu ütledki seda, et ma tegin mingi vea mingis kalkulatsioonis, eks ju, siis nagu tavaliselt see on nagu okei, saadakse nagu aru ka, et sellist nagu hullu kismat või selliseks nagu vihaseks vaidluseks ei ole nagu läinud, et tegelikult sul on nii palju tegelikult vigadest õppida ja just vastupidi, et nii, kui sa kogu aeg teed nagu asju tunduvad nagu hästi, eks ju, siis nagu sul seda arengut väga ei ole, eks ju. Et kui tuua näide nagu muust spordist, eks ju, et kuidas nagu lihas kõige rohkem nagu kasvab, ongi see, kus selle nii nagu ära lõud. Nõus. Jah, ja vigade tegemisel on lõpuks, et kui sa jälgid kampaaniad jooksvalt, siis vead tulevad sisse, aga nad ei saa minna selliseks kolossaalseks. Et kui sa oled ükskõikne ja paned kampaania kuuks ajaks jooksma ja suure eelarvega seda jälgijana, siis siis on juba ükskõiksus. See ei ole enam vigade tegemine, aga kui sa vaatad, et see ei tööta, sa paned kinni selle, sa võtad mingisuguse väikse lossi sealt kaotuse, siis sa lähed edasi, teed sealt oma järeldused ja järgmine kord teed teistmoodi midagi. Sa peab suhtumine olema nagu õige, eks ju, ja sa pead kohtuma, mis iganes see asi on, eks ju, nagu see on sinu oma, eks ju, et sinu väike beebi või laps, eks ju, et kui sa nagu sellest hoolid, siis küll kokkuvõttes ikkagi midagi head saad, et nii- öelda on ka tegelikult võib-olla veidi raske eeldada, et see esimese kampaaniaga kohe siis nii-öelda nagu jackpoti saad, eks ju, et ikkagi on vaja testida erinevad lähenemisi, vaadata, mis töötab, mis mitte, eks ju, et see nagu turunduses ei ole seda, et mul selle kliendil see asi töötas, eks ju, seega teisel töötab samamoodi. Nii erinev kõik. Jah, pidev testimine, et saadki alati ju muuta jooksvalt, see ongi see pluss, et reklaami puhul sa oled valmis ja kui sa hiljem avastad, et miks Jaan selle koha peal istus hoopis, miks tal see põdeb midagi sellist, sa ei saa muuta seda. Aga sotsiaalmeedias ju kampaaniat tees, sa paned pausi peale selles, aga vahetad pildi ära, tunned, et võiks teksti teist proovida. Või kui sa oled kahega rohkem, sa paned paralleelselt lihtsalt mitu asja jooksma ja teed oma järeldused sealt selle väikse eelarve pealt ja siis liigud edasi selle suurema summaga sellega, mis töötas. Kui süvitsi te lähete taast adsetide või siis kampaaniagruppide tegemisel? Et mitu, on seal mingisugune reegel teie jaoks või te vaatate pigem, okei, siin on 100 eurot, 1000 eurot, 10 000, eks. Oleneb natuke eelarvest. Jaa, ma arvan, et see puhas asi, kui sul on väike eelarve, siis see aeg lihtsalt ei tasu ära, 3 adseti teha näiteks, või ma ei tea, proovida 5 erinevat pilti kas, et aga kui sul natuke raha rohkem on, siis igal juhul. Go crazy, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Parim testimine ikkagi minu arust on nagu pilt, mulle tundub, et see pildi osatähtus on nii suur, et ma aegalt, kui toimetust toetan, et oleme teinud lihtsalt test, et tekstid jäävad samaks, tagantjärgi tarkus on, et miks see orgaaniliselt ei töötanud kõige paremini, sa muudad pildi ära ja paned samale sihtgrupile 2 varianti, exclude'id need, kes seda artiklit näiteks lugenud on ja sa vaatadki, ainult pilt on erinev. Ja vahe ei ole mitte nagu protsentides, vaid see on kordades, see engagementi suhe, et see on kõige tähtsam asi, millest pihta hakata, et see pilt oleks atraktiivne. Jah, see on esimene asi, mis sul nii-öelda tähelepanu köidab ja siis sa hakkad nii-öelda nagu lugema. Või video. Jah. Rääkides sellest natuke teemast kõrval, et kuidas te kaane videodesse suhtute? Oi, me täna Markoga vaatasime The Next Wave'i kaane videot, see oli nagu väga vinge. Kus te seda vaatasite? Ongi, kui sa näed The Next Wave, see on
et vaatasid, okei, sealt nende Facebooki lehed. Vaatasid, pärast võime siin pad'i pealt vaadata. Kiirelt käiks üle veel offline konversioonidest, et tean, Facebook on pakkunud mitmeid oma ühe versiooni nüüd siis offline konversionite mõõtmiseks ja Google Analytics mul endale jääb nüüd teadmine pooleli, sama põhimõte vist. Mis veidi erinev, mingid CRM-iga peab vist ühendama? Ma ei ole, et Google Analytics seda niimoodi teoorias on nagu teada, aga neil on nad mõõdavad natuke see sama first click ja last click põhimõte neil ju tegelikult nagu erinev, et see tekitab selle sellist turundajatest teinekord endas ka segadust, et et ma pean tõesti tunnistama, et see offline conversion'id teema on nagu nii uus ja mul pole nagu ühtegi õige profiiliga klienti, kellega seda katsutada, et enamustel ikkagi eesmärgid on kohe nagu netis ja see, mis nagu mujal toimub, okei, ta on küll nii-öelda nagu oluline, aga seda nagu õiget profiili ei ole. Aga nagu reaalsuses ma näiteks mõne kliendiga näen, et sul võib tõesti olla selline situatsioon, kus enamus conversionid toimuvadki siis pärast hiljem. Mul on üks klient, kellel näitame reklaam, eks ju, inimesed loevad, tegutsevad veebis, aga siis lähevad esindusse ja vormistavad ära. Ja see on nagu ikkagi väga suur volüüm, mis seal taga on. Sellega on see probleem, et kui kasutad mitu kanalit nii-öelda selle toote või teenuse turundamiseks ja see offline conversion toimub, et kus see tuli ikkagi, kui selle infoga Facebooki saadad, et sul on võib-olla see muid asju kõrval, et see tekitab võib-olla niisugust segadust. Mul endal on päris lihtne, et kui ma nüüd üksinda toimetan siis sotsiaalmeedia haldurite väljaõpetajana, siis ma alati küsin, et kus sa leidsid tee minuni, et kas keegi soovitas või siis mõni ütleb, nägin seda uut kaanepilti või mida ma kasutasin ka reklaamis, eks, et näe, siis ongi selline hea kinnitus, et ma ikka proovin igal kohtumisel alati inimeste käest küsida, et kus ta nagu mind leidis. Kui vähegi võimalik, siis tasub ikkagi selliseid asju küsida ka, et sa ise võib-olla siis paremini nii-öelda aru, et kuidas sul see meedia miks töötab. Et seda jah, et kui omanik või turundaja ja ma arvan, isegi mida väiksem ettevõte, seda parem on seda rakendada, aga siis, et alati seda küsida, selle turunduspoole pealt ka, et kui see müük toimub või liid kas või tuleb sisse, eks, et siis julgemalt võib-olla küsida, et kas väike külapood, et kus sa meist kuulsid, et sa annad tegelikult ka mitte ainult sotsiaalmeedia kontekstis, eks ju, vaid et üldse turundus mõttes, kus ta inimene saab selle infot, et kuhu siis, eks ju, rohkem raha panna, eks ju. Kui teemat natukene laiendada ja rääkida ainult digipoolest, aga ikkagi see conversioni allikas, siis näiteks see, et Google'i ja Facebooki mõõtmise erinevused, eks ju, et ütleks, et Facebook on optimistlikum, sest ta saab võtta tänu Facebook Pixelile seadme ülesed seda. Google minu teada vähemalt seda ei suuda teha. Vist nagu küll suudavad, aga ta jälitabki selle mõttes seadmega, see on see oht, et see läheb kaduma see user. Jah, selles mõttes, et kui näiteks browsin telefoniga Facebooki, näen reklaami, klikin, loen, ja siis 2 päeva hiljem tuleb uuesti meelde ja lähen nüüd oma läpakast sinna samasse kohta ja registreerin, siis see on direct, eks ju, ja nagu kui sa oled selles teises seadmes sisse logitud Facebookis, siis nagu Facebook jõuab see conversion, eks ju, aga nii-öelda see tõde on ilmselt seal kuskil 2 vahel, eks ju, et sa ei saa nagu lootma jääda ainult ühele nende platvormi ja teisele, vaid pead ikkagi vaatama, et kuidas see on võib-olla hea, et koos kasutada erinevaid, mõtleme ise kasutada sama Kissmetrics sellepärast, et sama Facebook nüüd on täpsemaks läinud, aga aeg-ajalt ta näitabki sama, palju sul neid konversioone olnud on, see number on, et kus see tuleb nüüd? Mis see Kissmetrics kuudas on? Päris kallis, ta hakkab vist 600 päris hea product placement on sul täna, et palju nüüd sulle affiliate'i maksavad. Kui seal ei ole seda programmi, et päris hea. Vilkmi mainis ikka Mart ennem Facebook Beaconist, mis on siis Bluetooth seade, mis püüab kinni siis selle, kui mina tulen oma telefoniga näiteks poodi, kus see Beacon on olemas, eks ju. Eestis ma sellist toodet pole kohanud, aga neid erilaadseid Beaconeid on maailmas nagu väidetavalt see on ikkagi päris uus ka ja nüüd see, mis lingi ma sulle saatsin, see on siis Facebooki ametlik ja kui ma lugesin õigesti, siis sa saad hetkel tasuta selle tellida ka, ma ei tea, mis
mis tingimused sellega tegin ise selle eelmine nädal ära, et oli ilus vastus, et your request has been received ma ei tea, mida see tähendab meile. No see on siuke midagi öelda. Ütleme nii, et mul on sama lugu, et ma tegin Snapchati selle reklaamiplatvormile 2-3 kuud tagasi selle requesti, et soovin liituda ja siiamaani pole mitte midagi kuulnud, kuigi lubati vist, et juuni alguses vist avatakse. Ma usun, et sellistele kohvikutele või ka tegelikult suured ürimused, sündmused, see Beacon võib olla väga, sest ta töötab otse ju läbi koos Facebooki enda äpiga, et see tähendab seda muidugi, et meil telefon, kui meil sisse lülitud notificationid on, annab endast tihedamini teada, aga mis sa mõtlesid, et see reaalselt töötab inimestel, kes kasutavad nutikella et kellel on tegelikult Bluetooth kogu aeg sisse lülitatud, eks ju. Et üldjuhul ma seda nagu, et inimene lihtsalt käib linnas ringi Bluetooth sisse lülitatuna. Ei tea seda statistikat, mina ise hoian selle ikkagi väljas, sest see natukene akut võtab, aga tont seda teab, eks, mida nagu tavakasutaja teeb. See võib ka veidi nagu annoying olla, kui iga nurga peal sa saad uue notificationi, aga ilmselt sa saad neid välja ka lülitada, sest sellega tuleb ikka väga ettevaatlik olla, et kui sa mingid sõnumeid niimoodi saadad, siis see peab ikkagi mega sükest nagu väärtus pakkuma ala, et kõnnid mingist kohvipoest mööda ja ütleb sulle, et kui praegu kohe tuled, võtad kohvi, saad sõõriku näiteks tasuta. Mulle mäletan kunagi Viberist turundamist, tee turundust, et see on nii hea, et sa saad kõigile SMS-i saata, kes seda teenust kasutavad, mis et issand, kui rõve võib olla seda SMS-i saada, eks, et miks sa tahad teha teistele nii, et see Beacon võib, ma usun hästi töötada, ma kujutan mingi Web Summiti suurune üritusena, kus seal ongi neid nüüd palju mandud, et saadki nüüd teada, et sul lõppes see sessioon on ja kõrval mingid sellise asja jaoks võib-olla, et kui siduda see eventidega ära, siis ja just tech kasutaja, eks, et tahabki saada seda, eks. Seda jah. Et milliseid näitajaid peaks algaja turundaja silmas pidama, kui ta hakkab neid tööriistu kasutama üldse? Raha, jällegi. Raha, jah. Ja kõik tähendab, kui see ikkagi lõppeesmärk on ju endal nii-öelda pangaarvel seda numbrit kasutada, siis mis on need numbrid, mis seda raha nii-öelda sinu kontol toetavad, et need enda jaoks paika panna kogu selle teekonna vältel, et mitte jääda, need pehme numbrid on tähtsad igal juhul, kas või Google Analytics, palju sul neid userid käis ja palju need sessioone tegid, aga nende numbrid taga on alati ju mingisugused nii-öelda natuke niisugused detailisemad numbrid, need paika panna, mis need eesmärgid on, palju sa oled nõus maksma, ma ei tea, AdWordsi kampaaniast, mitte ainult kliki eest, vaid selle lõpliku konversiooni eest, et nende peale võiks siis vastavalt inimeste koos mõelda, kui ise ei tea, et kui sul ongi väike e-pood, kus on 6 toodet ja keskmine tellimus on sul, ma ei tea, 2,7 toodet ja väärtuses 50 €, siis palju sa oled nõus maksma selle eest, et see 50 € sulle tuleks. Et sellised arvutused. Mis ma mõtlen pehme sisu poole pealt, et ma teen podcast'e, levitan neid ka raha eest, eks ju. Aga sealt ma ei ole, ütleme, direct conversionit ma ei ole saanud läbi podcasti. Aga see on miski, mis mind nagu otseselt ei heiduta, vaid ma pigem jälgin siis ja lootes siis, et minu tegevusest on kasu inimene. Jah, sa pead nagu küsima, et miks sa kokkuvõttes seda nii-öelda nagu teed, et järsku sul on nagu mitut eesmärk, eks ju, ja samas sa pead vaatama ka nii-öelda lisaks conversionit, aga seda, et kuidas podcast üldsegi nii-öelda vastuvõtu mõttes on, eks, kas inimesed engage'ivad, kaua nad kuulavad, kas nad jagavad, kas nad kirjutavad mingi kommentaari, mingi väga lahe oli või annavad mingit tagasisidet, eks, et ka need on olulised, sest kui sul nagu see podcast ise on jamps, siis ega sul sealt edasi mingit head nahka ei tule. jah, see on ka see nõuanne, mida nagu anda, et need numbrid on ülimalt tähtsad, aga mõelda selle sama loo peale, sotsiaalmeedia on ikkagi koht, kus me lugusid räägime, et see lugu oleks atraktiivne, et see tõesti kõnetaks inimesest, selle tähelepanu pärast võitlus läheb järjest raskemaks, see on nagu lahing korralik. Et see ongi see, millega me kaupleme, et mina kauplen sinu tähelepanu pärast vastupidi, see on meeletu džungel, et kuidas sa seal džunglis räägid seda lugu niimoodi, et inimesed, tõesti, et see videopilt haaraks kõigepealt tähelepanu. Et kui sa ei haara tähelepanu, kui see on selline ükskõikseks jätab, siis sul ei olegi numbreid seal. Teed väga hea, et sa tõid selle tähelepanu juurde mõtte, et kui palju te kasutate või kui pikkasid ahelaid te teete, et kas ütleme remarketingu osas, et ütleme, et see esimene sõnum, mida näeb, võiks olla ainult tähelepanu haaramiseks, eks ju, ja siis juba selle, ütleme, kas video vaatamiste põhjal, veebile külastuste põhjal, et siis teha seda müügisõnumit sinna järgi, et kui palju teie, ütleme, mitmeastmeliseks te taas seda asja viitsite üldse nagu teha ja mis osakaalust seda eelarvet protsentuaalselt jaotate? Mul on umbes
ikkagi rohkem 3 või 4 Funneli aastat, kust enamus eelarvet ikkagi läheb sinna esimesse otsa, et sa saad selle tähelepanu, ehk siis nagu näiteks inimene näeb mingit artiklit, mingi kasulik artikkel, loeb selle läbi ja siis ma näitan näiteks retargetingi talle järgmist artiklit, et nagu lükkab teda jällegi nagu edasi, aga kuna see nende nagu lugejaskond on siis alati nende nagu väiksem auditoorium, siis sinna sul lähebki järjest vähem raha ja siis näiteks nagu 3. sammul ma siis näitangi neile mingisugust pakkumist, eks ju, et näiteks kui mul on reaalselt vaja enne ostu sooritamist inimest harida, et mis asi see on ja miks ta seda vaja läheb ja anna talle natuke nagu ette seda kasu ka, eks ju, et ärile on see hästi oluline, et ma pean mingit väga kallist sellist nagu arusaamatut asja müüma, siis ma pean ikkagi enne kui väga kergelt arusaadavaks selle asja tegema, et muidu see asi ei tööta, kui ma kohe näitan sulle mingit suvalist pakkumist, aga sa ei saa sellest aru. Et see seos oleks muidugi ise ka, et remarketingis ongi, et meil ammu suunanud tegelikult ühte kampaaniat lihtsalt mingisugusele massile, et ikkagi on alati, kas remarketing sees mingisugune kliendi baas üles laetud, et siin on läheb ikka selline lõviosa ja siis võib-olla mingi osa läheb nendeks ära bounce'ivad, et need sa võtadki siis, kes kampaaniale jälle jõudsid, aga ostukorvi lõpetanud on, siis nendele mingisugune järelasi, et see tegelikult see mass ei ole kunagi eriti suur Eesti kontekstis, aga see jälle see kontakti hind, mis sa sealt kätte saad, see tuleb nii soodne, et sa saaks suurem oleks. Et sul on võib-olla, ma ei tea, kuskil 1500 inimest kinni näiteks, suure kampaania puhul, siis nendele uuesti selle sõnumi mingil muul kujul, muu sõnumiga värskendatuna, see töötab üldiselt väga hästi, sest nad on neil kokkupuud olemas, aga mingil põhjusel on seisma jäänud, kas polnud aega või tol hetkel ei tundunud see atraktiivne, sama hinnaga isegi töötab väga hästi. Ei saagi tegelikult eeldada, et kohe esimesel kontaktil sul ost või mis iganes tehing toimub, et tegelikult sul läheb ikkagi väga mitmeid kontakte vaja enne, kui reaalselt ma sult midagi ostan. Kust maalt reklaampinda hakkab käima? Olete selle peale ka mõelnud? Jaa, olen küll. Ma arvan, et kui ma näen iga päev, ma ei nimeta, aga võib-olla mõned agentuurid teevad väga palju siduturundust ja kui ma näen sama reklaami veel aasta aega järjest, nad täpselt näengi, ma ei tea, tule loe seda või liitu sellega, siis ma ei ole sellepärast välja lülitanud, et professionaalsest huvist ma tahan näha, kaua ma seda näen. Ja võib-olla eriti, kui ma olen sellega liitunud, et näha, mis asi see on. Et ei kasutata ära seda exclude. Et siis näed ikka veel. Et ma olen selles meilibaasis olemas, aga ma ikka saan seda sama reklaami, et see on selline, see on nagu suht annoying, aga mind huvitab alati, et kaua see jätkub. Et see jah, selline, unustatakse ära see frequency teema, et see ei ole vaja näidata see sõnumit nagu ma ei tea, 6 aega järjest iga päev, see ei ole mõistlik. Jah, midagi võiks nagu värskendada ja exclude on ka väga hea, mida ma ikkagi kasutan igal pool, kus on võimalik, et exclude'ida kas siis nagu retargetingi alusel, eks, et sul conversion'i thank you page'iga või siis olemasolevad kliendid või midagi kolmandat on, et vastavalt su eesmärkidele. Paljud ilustul exclude, mina isegi alustan kampaaniat exclude'iga, sellepärast kas või lihtne meedia neid, kui puustutakse mingit artiklit, inimesed ei taha ju sama asja uuesti lugeda üldiselt. Nad tahavad selle asja järge lugeda, aga miks sa näitad sama asja, kui sul on väike sihtgrupp, ma ei tea, võtame Eesti juhatuse liikmed, sul on see sihtgrupp, 20+ inimest oled selle ära kaardistanud ja sa tead, et see on juba loetud 6000 korda, sa tahaks, et keegi veel loeb, ma ju ei näita nendele inimestele uuesti, ma exclude'in need 6000, kes seda juba lugenud on. Väga hea, ma näitan oma podcastis liiga palju samadele inimestele. Täna terve päev nägi sinu reklaam. Jõudsid ka lõpuks, ma võtsin väga ikka hilinesin. See on väga okei. Aga kuidas tagada olukord, et ettevõtted teenindav, ütleme, Google reklaam kui ka Facebooki reklaam täidaksid sama eesmärki? Kuidas nad üksteisel saaksid kasu tuua? Ehk kuidas vältida olukorda, kus klient tuleb Mardi juurde, Mardi ütleb, teeme Facebook ads ja klient tuleb näiteks Andrus sinu juurde töövälisel ajal. Ütleb, et teeme Google AdWords, eks, et ma arvan, et see klient võiks üldiselt vähemalt siis, kui need 2 eri agentuuri näiteks, kes teevad, seal peaks olema korralik selline infovahetus, sama, et mis see sõnum on, kas või sama, kuidas excluditakse mingeid asju, et kuidas see konversiooni arvestamine käib, et sellised asjad, et muidu tuleb ühelt agentuurilt, näiteks tuleb minult freelancerina õhtul tuleb selline raport, sinult tuleb selline ja
klient ei saa seda infot kokku panna, sest meie oleme võib-olla asjadest, sest nad on erinevad platvormid, nad arvestavad erinevalt natuke neid asju, et see kokku viia. Et see on jälle see kommunikatsiooni teema puhas. Et võib-olla ongi ka parem, kui inimesed ikkagi, kui nad teevad maja sees, et siis on võib-olla lihtsam, aga kui ei tehta, et samas kohas siis näiteks. Ma olen nagu teiste agentuuriga koostöös ka ikkagi nende selle masinavärgi käima saanud, et kui keegi teeb näiteks Google AdWords ja selles mõttes, kui nagu minu juurde tullakse, ma ei ütle, et kui ära tee Google AdWords, mina usun sellesse väga, eks lihtsalt see on selline platvorm, millega mina igapäevaselt ei tegele. Aga kui mõelda nagu selle peale, et milline on see funnel, eks ju, millal sul reaalselt see ost võib nagu toimida, eks ongi see, et sa alguses võib-olla guugeldad mingit asja, eks ju, soojuspuu näiteks. Ja lähed AdWordsi reklaami, vaatad natukene veebis ringi, aga siis sa hakkab näiteks nagu Facebookis hakkame siin nagu retargetingi jälitama, sest sa ei convertinud, eks, et oluline ongi see, et sul nagu mingi exclusionid või mingid asjad on, et me nagu ei näita sulle reklaami siis, kui sa reaalselt oled juba selle tehingu teinud. Ja võib-olla mõlemal platvormil teha, et võib-olla isegi oleks numbrid paremat kasutadagi, kas Google Analytics mingit muud asja, mõlema platvormi kampaaniate trackimiseks, et Facebook kampaaniat panedki UTM-idega, mitte ei kasuta seda Facebooki pixeli infot, sest siis sa näed vähemalt selles nagu sales funnelis, sa näed sarnaselt neid asju. Google'is saab ju ka veel teha, et Facebookist tuleb kodulehele, siis Google toimub remarketing. Jah, nii ka. Et ma ei ole nii ise seda asja läbi teinud, aga see tundub ka siuke mõnus üksteist toetab nagu siuke võimendav. No kui me teame, et sul juba mingisugune huvi on ja see ei ole seda soovitud tehingut teinud, siis me võiks ju siin natukene aega jälitada, aga nagu mingisugune capping tuleks peale panna, et üks asi, mis nagu mind häirib, mida ma soovin, on see, et sa saaksid Facebooki reklaamidel ise käsitsi panna nagu mingisuguse cappingu peale, et Reachil saab, aga jah. Ja Reachil saab, eks ju, aga nagu selle nagu frequency'le, et nagu, kui mul see sihtrühm on sama, eks ju, ma olen sulle konkreetselt näidanud seda nagu 10 korda, siis nagu ära nagu sulle rohkem seda näita, Andrus, aga teistele, kes nagu vastavad samale profiili, eks näiteks nagu kõik koduleheküljest, nendele ma tahan ikkagi näidata, et nagu üks võimalus on see, et mida ma saan teha on, et lihtsalt kõik need reklaamid kinni panna ja siis roteerida panna mingid muud reklaamid käima, eks ju, aga näiteks ma tahan sinu üldse välistada, sest nagu sa ei converti, ma nagu raiskan nagu raha, ainuke viis, millega ma saan nagu võib-olla nagu teha, on see nagu see retargeting, eks ju, aga nagu jällegi inimestel on inimesed on erinevad, eks, et ühe läheb otsustamiseks nädal aega, teisel läheb 6 aega, kus see nagu see õige on, eks, et see on jällegi nagu nii äri nagu eripäredes kinni. Üks ootab palgapäeva. Jah. Nii, Adblockist veel mõned sõnad, et mis teil kogemus on sellega? Ma olen need veebid, mida ma kaudselt, mille haldamisega seotud olen, et see hommikul just jagasime ja siin omavahel chatis jagasime üht uuringut, see, mis Eesti oli 26%, et õnneks need veebid, millega mina seotud olen nagu rahaliselt, et see number on kõvasti madalam, mingi aeg kui testitud sai, aga võib-olla see on ka märk, et kui mõtta klassikalise bänneri peale mõelda, siis nende aeg lihtsalt on mingis suunas liikumas. Samas on neile see adblockidega Delfi on hea näide minu arust, et nemad on minu adblock peal koduarvutis, aga nad suudavad mulle endiselt näidata see adblock, mis minul on, et sealt astutakse ka mööda väga ilusasti. See on nagu selline nagu terrorismi teema, et alati oleks üks samm, võib-olla kui hästi on, siis oleks eestpoolne, et jõustruktuurid on eestpoolne, kui inimesed, et maailm turvaline oleks ja kui nad failivad, siis et tehnoloogiliselt tuleb kogu aeg nagu nendega võidelda. Jah, aga kõik see situatsioon on saanud alguse sellest, miks üldsegi inimesed adblocki kasutavad, on see, et sul reklaamid käivad pinda. Need ei ole relevantsed, nad on pigem ahistavad, inimesed ei taha neid. Eks, et kui sul reklaam on midagi kasulikku, eks, et mis lahendab mingi sinu mure ära või muudab elu, siis see on nagu hea, eks, sa suhtud sellesse hästi, aga lähed mingi torrenti lehel, eks, ja seal ütleb sulle, see on mingi skämmid, eks, et ütleb sulle, et sa oled miljonist külastaja, et kliki siia võida, mingi sükest asja. Äkki olidki? Äkki olingi. Nigeerias prints mulle eile meilis ka, et hiljem võtan 10 miljonit välja. Ja ma see lõppu veel küsiksin, et ma olen väga palju rääkinud Google'i tööriistadest ja Facebooki tööriistadest, aga on veel mingi kolmas, mida te peale Kissmetricsi, mida te soovitaksite? Sa mõtled nagu mõõtmiseks või? Mõõtmiseks või ka siis üldse veebi turundamiseks, et mida võiks meie kuulaja siis kodus järgi proovida? Mul on tööriist on hästi palju, aga enamus need on ikkagi sellised, mis on nagu projektijuhtimis
käivad kaasas, eks ju, et kõik Google'i tooted, Drive'id, Sheet'id, dokumendid, eks ju, Asanat kasutan projektide haldamiseks, tiimiga nii-öelda infovoog. Telefonis on nii palju igast erinevaid äppe, eks ju, et üks asi, mida nagu kindlasti võiks nagu vaadata on see, et sul endal on Facebook Pages äpp ja Facebooki nii-öelda reklaame saab ka tegelikult telefonis hallata, eks ju, et see on sul nagu olemas, sest nagu üks meie nagu töö miinus ongi see, et see ei ole nagu kellast kellani, et kui sul tulekahju läheb reklaami all kell 11 õhtul tõesti nagu käima. Paned selle ajalise sihtimise vaata, et mõne ajal ei tööta. noh, siis on nii-öelda nagu ikkagi väga oluline, et kas sa nagu suudad reageerida sellele tunni ajaga või siis ala järgmisel hommikul. Jah, ma mõtlen ka neid, mis me võib-olla, mida mina aegalt näppin, on Hootsuite näiteks, et noh, sotsiaalmeediale mõeldes, kus on rohkem nii-öelda Instagrami hallata midagi sellist, aga nüüd analüütika poole pealt, ma ise olen näppinud Kissmetricsse sarnane selline nagu Woopra, ma küll kasutama ei hakanud seda, aga mis on ka siis sarnane, et kui on sisse loginud kasutada tegemist, kas see on e-pood midagi muud, siis ta trackib ka väga mõnusalt, mida nad teevad ja saab nii-öelda custom event'e saidilt saata. Et ma ei tea, inimene klikkis seda nuppu ja kui saad tõesti nagu detailselt teada, et nüüd Jaan selle e-mailiga tegi seda, ma ei tea, kuidas järgmise aasta seaduse muudatusega, kuidas sellised programmid üldse tohivad kasutusel olla. Eks sinna taha tuleb mingisugune ID-number, siis ma arvan, et hiljem saab kokku viia, mida sina tegid. Ja siis võib-olla mingid statistika teemas, Chartbeat on võib-olla mingi veebiasjade mõõtmiseks on olemas, meedia kontekstis rohkem, uudissaitide kontekstis, et neid tegelikult on. Aga põhiline Google Analytics ikkagi. Google Analytics, jah. Et seal saab väga palju teha tavaasjades, need custom raportid, mis saab teha segmendid tegelikult, see on täitsa nagu AB testimiseks saab väga lihtsad asju seal teha, et saadadki vastavaid event'e saidilt ja siis selle põhjal teed endal segmentidel raporteid customization all, et võimalusi on seal, ma tean, et see nimekiri ees, mida tahaks sealt rohkem tundma õppida, minu puhul on kindlasti päris pikk, et areneb ka kogu aeg ju. See insenerid arv, kes seal taga on, kes välja mõtled asju, ei ole väikene. Ja ütleks, et tava selline turundaja peaks saama Google Analyticsiga hakkama. Kissmetrics on ilmselt niisugune asi, mille ma triali võtan ja vaatan korra, kui saab. Ja mõlemas on ka see pluss, et ka Google'is sa saad ka selle data välja eksportida, et jälle küsimus, et mina ei ole nii suure data nagu töötlemisoskust, aga kui inimesi on, siis alati saab selle dataga teha mida iganes sa tahad, kui sa selle raw data kõik välja saad ja sa oskad sellega peale hakata midagi. Vaata, aga nüüd on päris pikk vestlus olnud, et ma esitan teile viimase küsimuse, saate mängida ennustajaid. Nii. Et mis on internetiturunduse ma kristallkuuli välja. Internetiturunduse tulevik, võib-olla siis ütleme 2030, et kuidas võiks siis asi välja näha ja mida me siis hoopis mõõdame? See on hirmutav küsimus, 13 aastat. Mõeldes selle, et äri nagu seisma tegelikult ei jää, et meil siin seadmed lähevad utoopilisteks, eks ju, et ennustatakse, et üks hetk enam nutitelefon ei ole, vaid sul ongi nagu mingi tehisliides. Kiip naha all, eks ju. Ja ekraaniks on mis iganes pind, mida sa näed, et mingi prilli tegema, mis iganes. Augmented reality ja virtual reality on ikkagi väga nagu teemas. Siis sellise nagu paika panevaid ennustusi ma küll ei julge lubada, aga ma ütleks, et aina nagu paremaks läheb, selles mõttes, et nagu võib-olla selline turundajale või kasutajale? Mõlemale. See on ikkagi natuke nagu sümbioos, aga ma ütleks, et kui sul mingid tehisliidesed tekivad, eks mingi prillidega, siis tegelikult offline'i mõõtmine võiks ju võib-olla paremaks muutuda, kui privaatsuse küsimused on õhus. Ja ma usun ka see, et tarkus, ma isegi tehnoloogiliselt raske ennustada, kas nutitelefon, ma mõtlen, kui 15 tagasi, kas keegi oleks osanud ennustada, et sa oled Lahemaa metsas ja sa vaatad YouTube'ist 4K videot või laed sinna 4K video, et see tundus ju, et kus me jõuame. Mina ise arvan, et hästi suurt rolli hakkab mängima neuroteadlaste roll. Ehk sama, et emotsioonide põhiline, meist hakkaks paremini aru saama, et see tuleb kuidagi sinna sisse, et selline nagu skaleeritav selline, aga samas individuaalne nagu behavior-based selline data kasutamine, et selle osa tähtsus kasvab. Ma ei tea, kas see tähendab seda, et ma näen siin klaasi peal, näen ka mingit pilti, see ei ole kui tähtsust, aga lihtsalt see relevantsus muutub palju täpsemaks ja mingi automatiseeritus, et täna Amazonil juba on, et ma vajutan kodus mingit nuppu USA näitele, sul on see pesupulber, siis hommikul on ukse taga, aga see muutub veel täpsemaks, et see
ma ei tea, masin juba ise teab, et sahtel kaalub 16 grammi ainult, aga et pesupulbrit seal sees oleks, see sahtel peaks kaaluma nii palju, ma kujutan ette, noh, see tarkus tuleb nii ulme, et kas on mingi võimalus, et meie tööd asendab hoopis tehisintelligents? Muidugi on võimalik. Kõik on võimalik. Tänast tööd välistada ei saa midagi. See ongi, tuleb ise areneda lihtsalt mingis suunas. Et kindlasti on see üldse töökohtadele mõeldes, ma arvan, et siin on väga palju muudatused tulemas, et ei ole enam seda, et kunagi inimesed tulid USA näitel, tulidki linnast või maalt tulid linna Walmarti kassasse, et see oli nagu edasam, aga kus sa kassast lähed, miljonid inimesed. Nendest ei teki ju superarhitekte ja arendajaid nii lihtsalt. Räägime aastal 2030. Küsime, et ennustused siis. Või siis saab peegeldada, vot. Aga aitäh, Andrus, aitäh, Mart. Et meil oli siis külas Andrus Kiisküla ja Mart Prõõm, kellega rääksime siis tänapäeva digiturunduse ja sotsiaalmeedia turunduse mõõtmisest ja numbritest. Me detailnumbrid nüüd väga ei sukendunudki, aga saame uue saate teha seda. Teinekord. Ja Andrus saate jälgida Facebookis. Kus sa tahaksid ise, et sind kõige rohkem jälitatakse? Ei, selles mõttes, et mul on enamus postitus on Facebookis avalikud, ma olen ammu leidnud, et kõik, mis sa paned, see on niikuinii avaliku, sul on seal 600 pluss kontakti, aga ma arvan, et Instagramis ma panen kõige rohkem sellist sisu, et kas see on kuskil rabas mõni pilt või midagi muud, ja blogilingi võid ka ma aegad kirjutan inglis keeles asju, võid selle sinna kuskil alla panna, see on ka suutäis. Adventures of a Curious Mind. .com. Täpselt. Selge, see läheb saate siis kommentaariumisse kindlasti kirja. Ja Mart? No mul on täpselt nagu Andruselgi, et mul on Facebook täiesti avalik ja kus follow nupp töötab? Follow nupp töötab, jah. Kuigi väga vähe followeri on ja seega inimesed palun näidake välja. Ja ka kus iganes, et mul väga midagi peita ei ole, aga ma väga palju midagi huvitavat ei postita ka, et pigem tegutsen kulitside taga ja need kõik, mis kanalid mul on, need on mul pigem nagu sõprade jaoks, et suhtlen, likein, share'in. Ja kui keegi tahab jalgpallidel teemal arutades, võib sulle julgelt kirjutada? Oi, siis muidugi. Jah, väga hea. Tänane saade oli siis meil üles salvestatud Ahti Kaspidi poolt, kes siis on Meedius Eesti eestvedaja. Ja meie heli salvestas Hendrik VR Lakeside Soundist. Tema 27. saade juba. Ühe teinud ilma teemata ja meie 3. saade siis video peal. Et hoiame sama joont edasi. Tänan kõiki, kes nüüd sellega lõpu osa meiega ära kuulasid, et kindlasti ootame teie kommentaare, ettepanekuid saate osas kommentaaridesse, kui näete mind kus tahes üritustel võite anda märku oma mõtetest ja kindlasti kuulake meie eelmiseid episoode, näiteks kus käis külas Mardi ettevõtte juht Marko Saue, see oli siis numbrit ei mäleta, aga siis see oli ammu, aga sotsiaalmeedia agentuuride siis hingeelust, et ja nagu ikka on meil ülevas kõik saated blogis, iTunesis, YouTube'is ja SoundCloudis. Peatse kuulmiseni, aitäh saatekülalistele ja aitäh kuulajatele ja olge sotsiaalsed. Tšau. Aitäh teile. Tšau. Tšau.